Then you're gonna get this, spread water, about 1 spoon. Put a couple drops in there, make it pink. This about. Start mixing it. You have your mold already. Cogen este material, lo vuelven pink. Smash. Se va a poner duro en un buen rato. Ya cuando lo vean bien consistente, casi cogiendo el color rosadito claro, se va a poner un poquito más rosado. Después lo ponen como un hot dog y lo veis, ¿sí? Le dan la vuelta, que cubra bien toda la encía de lo azul que nosotros hicimos. Así. Le dan vueltecita hasta que se endurezca. Aquí atrás tiene tu final.